السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign lor sa nou ti arete ladernie fwa. Bliye tou pou enn moman. Mazinn lor sa ki nou ti arive, vedir bann kiksoz ki kas rousal. Prinsipalman, dan din, parmi bann kiksoz ki nesesit, ki li swa pou enn misie oubien pou enn madam fer rousal, se de kiksoz. Enn, swa lede finn gagn discharge, ou enn relasion intim dan enn koup. Anmemtan, pou ena sa ki nou apel manstriasion oubien nifas. De premie la, li vinn ansam parski lede ena relasion avek kwa? Avek enn personn ki inn arive, li pas par enn etap de discharge. Sinon, kot nou'nn arive, nou'nn trouve, dapre hadith, ki li swa enn misie, ki li swa enn madam, ki li swa enn garson, ki li swa enn fi, zot toulede gagne sa. Lede gagne, pa zis nou panse bann misie tousel ki gagn sa, non, madam osi gagn sa. Apartir de la, kan bann madam finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir zot wi pou zot fer rousal. Apartir de la, get ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir. E la, fer bien atansion aster. Li demann enn tigit plis atansion, parski sa bout ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, e kan dimoun la trouv delo. Vedir, a ki li pe refer delo isi? Ki li swa pou enn misie so sperm, oubien pou enn fi, pou enn madam, inn arive linn discharge. Vedir so linz andan inn mouye, so underwear inn mouye. Pou sa inn mouye, inn bizin ariv kiksoz. Get kouma nou pran li aster. Sa bout la dan sa fraz la montre nou ki sa dimoun la, si inn arive, linn fer enn rev. Me selman, kouma nou dir la, mazoriterman, li vinn dan rev enn dimoun. Linn reve, sipa li pe gagn relasion, linn reve. Enn kout so somey kase, li chek so linz, li pa trouv nanye. Lor lakel li sir la? Lor rev la. Letan li get dan so linz, li pa trouv nanye. Sa dimoun la pena pou refer rousal. Pena pou refer rousal. Nou redir, enn personn pe dormi, ki li swa enn garson, enn fi, enn misie, enn madam, li fer enn rev. Linn reve, kouma mo redir ou, li pe gagn relasion, ninport kwa. So somey kase, li kone ki linn reve. Letan li get dan so linz, li pa trouv enn gout delo. Vedir li pa'nn discharge. Sa dimoun la, li pena pou fer rousal. Res an plas. Get deziem sitiasion an plas. Lanvers. Si dimoun la leve, li pa rapel linn fer kit rev, me selman, kan li get so linz, ena delo andan, vedir linn discharge. Li oblize fer, pourtan li pa rev nanye la. Li pa pe mazine linn reve. Donk, lakle ladan, se kwa? Eski fodre reve oubien fodre linz inn mouye? Fodre linz inn mouye. Ou'nn fer ninport ki kalite rev, ou linz pa'nn mouye, pena rousal. Ou pa'nn rev nanye, ou'nn dormi 5 segonn. Kouma ou leve, ou santi kiksoz mouye anba, letan ou gete, ou trouv ou inn discharge, ou oblize fer rousal. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn amenn le zizman de fer rousal, pa bazan lor rev, bazan lor vizion, vizion ki linz la inn mouye. Bazan lor vizion ki linz la inn mouye. Donk sa bout la, ser frer, nou dir bien, li sansib. Dan lesans, se pa leplezir, se pa rev ki determinn eski enn dimoun so rousal inn kase. Me ki determinn li, se eski so linz inn mouye. Nou kontigne. Aster kan nou pe dir so linz inn mouye, li tyeke, kone pou, ki li swa pou enn garson oubien pou enn fi, kan nou dir sperm, nou kone kouma li ete, li lakol. Me letan li gete, li ape kapav idantifie. E, kapav mo'nn irine dan somey tou la. Li ape sir. Letan li get so linz, kone li sansib dan ki sans? Si rousal inn kase e dimoun la pa'nn fer, vedir tou sa namaz ki li pou fer la pa pou konte la. Si rousal la pa'nn kase, li'nn fer, ok, dizon devan Allah pa fer nanye. Me si li'nn kase, li pa'nn fer la, li vinn grav. Donk sa bout la nou redir li. Lapersonn so linz inn mouye. Vedir la, lakestion rev pa vini aster. Letan li gete, li ape sir ki ete sa delo sa. Sperm sa, madhi sa, ki ete sa? Si li pa kapav idantifie ki'nn mouy so linz, sa dimoun la pena pou li fer rousal. Sa montre nou ki dan din, tou aksion ki nou fer, nou bizin ena lasertitid a 100%. Mo pa al fer rousal bazan lor enn dout, non, mo linz inn mouye. Ale, mo fer li touzour. Ibadat nou pa fer dan dout. Nou redir, lapersonn leve, ki li swa enn garson, enn tifi, li santi so underwear mouye, li tyeke, wi, li mouye. Me selman, ki ete sa delo sa, mo'nn irine dan somey la, mani sa, sperm, li pa pe kone. Sa dimoun la, si li dan dout, li pena pou fer rousal. Parski rousal, wazou, li kas par lasertitid. Fodre ou sir inn ariv sa. Kouma nou kone? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, konsernan enn sahaba ki ti poz li kestion, si to pa tann son ou to pa gagn okenn loder, to wazou pa'nn kase. Tann sa la. To dan namaz. Kone, parski boukou frer parfwa poz kestion, kone, parfwa mo santi, on dire mo'nn pas enn ka, kone, mo pa kapav dir, mo'nn swa, mo'nn pete la, mo'nn pas ler. Li pa pe kapav explike, frer. Parski ariv li parfwa enn lavenn ki inn bouze dan so parti alaryer. E li, li pe krwar li'nn pas ler. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam eklersi sa enn fwa pou tout, an dizan, si to pa gagn okenn loder, e to pa tann okenn son, kantite to lespri pe dir twa to wazou inn kase, kone to wazou pa'nn kase. Parski loder, li vinn par lodora, nene, se enn sans. Tann son, li vinn par lwi, ekoute, tande, se enn sans. Si de sans, sense, dan to sink sans, si de ladan pa tann nanye, kone se zis dout ki Shaitan pe met dan to latet. Bon, nou redir, parski dan din nou al lor sertitid. Enn lexanp ki ena relasion, me enn tipe apar. E sa, fer bien atansion, frer, mem lalwa Moris ena sa. Get lalwa din, hein? Lalwa din, li aksepte oumem, ou bann ibadat, bazan lor lasertitid. Lalwa din aksepte ou temwagnaz, bazan lor lasertitid. Fodre ou'nn trouve, fodre ou'nn tande. Ok, kouma to'nn trouve? Kone mo ti pe get dan loup. Non. Non. To bizin trouv a ley ni. Oubien wi, si to met enn linet. E non pa par kamera. Wi, frer. Lalwa din, ou pran enn kamera, so video, ou amene, ou montre ki'nn kokin, Ziz la pou pran so desizion, li. Me selman li pa pou kapav dir, bazan lor sa video la ki nou pe dir bizin aplik lalwa. Non, frer. Parski sa, se zis enn mwayin ki ede pou trouv to kilpabilite, me pa pou kapav servi sa kom temwagnaz. Pou ou linformasion, kone mem lalwa Moris koumsa. Ou pa trouve zame lapolis kan vini dir kouma, be, dimann ou vwazin so video, dimann, ki li pa dimande li? Kifer li, antan ki enn personn pe fer respekte lalwa, li pa ale dir vwazin la, donn mwa sa video la, mo bien bizin sa la. Parski pena lalwa ki dir sa, frer. Wi, nou servi li pou ed nou pou lanket, me nou pa pou kapav amenn sa kom enn pies a konviksion. Kot zot gagn sa? Se sa lalwa la, frer. E si ou get azordi, avek nivo de lateknolozi kot li'nn arive, fasil fer enn fos video, wi, non? Get depi kan Lindien nou res lwin kamarad kiksoz la. Si nou get azordi, avek teknolozi kot nou arive, fasil manigans enn foto, wi, non? Mo met ou omilie Sint-Mars, anplin ler Jouma, e pov ou, ou dan premie saf. Letan gete, pa, non, ki li'nn tom ladan, hein? Ki li'nn koumans zwe? Ale, mo det sa. Pa li ditou. Me montaz la vinn kouma, frer? A lepok, pou mo eliminn enn dimoun lor mo foto, mo nek tay foto la. Aster la, mo pran foto la, mo eliminn li. Koumadir, zame li ti akote mwa. Sa nivo la, frer. Aster ou pran enn kiksoz kouma, ou pa met dan pies a konviksion? Non. Parey koumsa mem, pa les enn lavenn redi, oubien enn ti douler dan ou pos aryer, fer ou krwar ki ou wazou inn kase. Pa fer sa, frer. Parski sa, se zis Shaitan ki met sa dout la dan latet la. Si ou pa tann son, e ou pa gagn okenn loder. Isi, hadith la, se kwa? Se ki to pa pe kone ki delo sa. Enn dout, wi, non? Me sa ki to sir, se kwa? Mo ti ena ghusl. Be kontign ek to ghusl alor. Kontign avek to ghusl, parski dan din, to pa aret enn ibadat bazan lor enn dout. Et avek ghusl, se enn bonn aksion, sa. Et avek wazou, se enn bonn aksion. To pa anil li bazan lor enn dout. Ena konviksion to ankor ena ghusl, ena konviksion to ankor ena wazou. E dernie kiksoz ki nou pran azordi, ser frer, si ou lir li, ou kapav trouv li konplike, me selman, kouma mo explik li, inshallah, ou pou pli konpran li. Kan nou pe dir pou enn misie, so discharge, li oblize vinn par plezir. Li oblize vinn par plezir. Hadith ki devan nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, e kan sperm et ezakile, to fer ghusl, sa mo ki li'nn servi ezakile la dan hadith la, se kan li'nn sorti avek enn sansasion de plezir. E sa, isi nou pe koz kan enn dimoun, li pa pe dormi. Vedir enn dimoun eveye, li posib, wi frer, li posib ki li discharge koumsa mem. Si sa pa sort par plezir, so ghusl pa kase. Hadith la devan nou. Donk, devan nou, ena konbien sitiasion? Ena de. Enn, swa dimoun la pe dormi, swa li eveye. Si li pe dormi, li fer enn rev, me selman pena delo. Eski li bizin fer wazou? Non, parski pena delo. Li pa fer rev e li trouv so linz mouye. Eski li bizin fer ghusl? Wi, li bizin fer ghusl. Li fer rev, li pa enn rev, met enn kote aster. Nou vinn avek so linz. Li pa pe sir ki se sperm sa. Eski li bizin fer ghusl? Non, li pena pou fer ghusl, parski sa se dout. Answit, enn dimoun ki eveye, vedir li pa pe dormi. Sa dimoun la, si inn arive li'nn discharge, koumsa mem, san okenn plezir, eski li bizin fer ghusl? Non. Fodre avek plezir, kan li pe discharge, a se moman la ki sa dimoun la li fer ghusl. E inshallah, vandredi nou kontign, ser frer. Kouma mo dir ou, li pli long isi, parski sa se main, enn kiksoz ki kas ghusl. Ki li swa depi enn garson oubien depi enn fi. Answit, kan ou pran deziem, trwaziem, katriem e sinkiem bann aksion ki demann ghusl, li pou inpe pli vit, inshallah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.